Оппа деп мына ёмай YouTube-ды значоктарын сатып аткан сүртүп коеюн, шаң басып кетипти, карамаппын буларга. Тэ, карындаш кетти YouTube. YouTube'ка видео салынып атырма, всё бар. Тамагымды ичип алам ау дейм, ёмай карындаш кетти. Иштеп ичип кетти, дейин калага кетип калды ма, нисип кетти, ал кемет дейин кеткенде. Так. Барайын мен онда далага карай чыга берейин. Үйдө тамак жок па? Кайсына эсикти ачып койгон? Не, көктөм кеч болуп эсикти ачып тастоо керек па? И суук кал. Так, каска тамак да жок, бартерге бир бел заказ берем. Ой, таң өлөттүн баласы кайсы иш жок саган? Кайсы ул? Э, ата. Эшат. Нисе утсун? Ой, балам. Эшат нисе үрүн? Нисе үрүн? Нина сакалды китап багасын бутур. Ой, балам. Сен не атаң менен ойнойын дедиң бе? Атаң менен ойнойын дедим ба дегенсиз, куасың ба? Не ага отса ойнамайсың, не адам өтөк сакал. Акен ан жылтасын ан. Ой. Өшө атаң менен боласы, ишип турсун. Бейди ойнамайсың, кетти тамак заказ берчи, ан бартерге заказ берчи бир тамак, пицца ма, суши ма. Карнаш кетти. Не? Бермейди ой. Неге? Эй, балам. Не? Э, бала эмес, Эршат жоголсу, тез тез заказ берш. Болду тез. Анау. Атай. Суши ма бир мал заказ берсиз, пицца, кеше гана суши заказ берш, суши. Атаңа калай-калай сүйлөйсүң сен? Э, атаңа калай-калай сүйлөйсүң эмес. Бош ойномаш, дейин бол. Шешен сакалын не? Пранкка дайындалып атсың ба та, видео ма? Эй, балам. Не? Не айтып турсун? Не айтып турсун деген эмес, бош тез. Шешип сал мына сакалың не мынау жараспайт саган. Бесе мен. Э, өзүн ажы балам анда. Э. Ошо атаң өлөттүн баласы. Эй. Атаң укпасың ба, Эршат ойномаш бол. Атаң айна. Бейлим ай. Жасыңга жарасың. Бейлиме маз жагып турс. Кетсе жын пайда болмас. Белің ауырмайды ғой сен не қылып тұрсың жасың 15-те ғой е ай шуақ не мен шал болып кеттім е в смысле шал болып кеттің ойнамашы қайдағы шал ей ей тұрыңыз көріпсің ғой шал тұрыңыз ата тұр тұр ей жынды ма мынау жерге пол лаз тұр тұр братан е балам е балам емес ай шуақ ойбай ай шуақ деп қой деген ойнама болды мен белме массаж жасап берш атаңа көмектесіп е амма бәріңе сәлем достар қалайсыңдар сендермен бірге мен Найшу бүгінгі видеоға қош келдіңдер короче мына дейлин е дейлин сен бая ойнамаш ай балам мен ойнап тұрған жоқпын в смысле ойнап тұрған жоқпын ойна емеші ол тамақ іш десе тұршы ах ата экенін қалай дәлелдейсің ал маған ата делік ал сен қалай сенеміз оған маған сенбеймін дедің ба сенбеймін ей анау сенің затың ба емес пе еді затың а зат сенің емес бұрын жетел деген зат беріп едік қой бір сусын аха соны ішіп едім қартайып кеттің тупой дейлин сен сен жасың қаншада ата сен не айтсың мен үйінде атасы е дейлин ана жетелден суды тағы іштің ба сен е ухалаш болай е әке әке е тупой сен ана жетелдің суын тағы іштің ба не е байқамай ішіп қойдым байқамай ішіп қойдым саған ямай достар ана жетелдің суын ішкен ғой алдында естеріне ма бір бір бөпе айналдырып тастаған гигант айналдырып тастаған жетен су бар ғой соның шалға айналып кеткен мынау қасқа тірі болды ухаладым жетеді сол жатсың қарындарсы ана судың ішіп атаға айналып кеткен ғой ей енді не істейміз а ата ана жақта бетон құйып жібере береді асарлас жібересіз ба ёмае құмаш е болды Эршат
Сен шын мен ата оқ бағасың ба? Мә. Тоқта саған таяқ берейін да ұстап жүретін. Кен таяқтарға қыта тұратын еді. Мә. Сен мені ойнайын дедің ба? Кім ойнап отыр сен мен? Мен таяқ ұстап жүр хотя бы жерге. Мен әлі жаспын. Жасың қаншадасың жа? Жасың дейтіндей. Е, білмеймін ғой ана жетелдің есімінен қартайып кеттік. Сен нағаран дей, мынандай жағдайға шығыпты. Баламай, ондай болып тұрады. Ойымдама. Сен де кезінде деген соншама жұмыс істейтін. Ойбай, мен деген жұмыс істемейтін тұрсың ба? Телефон шығып жатады. Смело жұмыс істеп беремін, любой жұмысты дәл қазір істеп беремін. Мына огородтан тұрғаны 2 апта ол. Огородта негізі бұл огородтың жұмысынан негізі менікі емес қой ол. Жетелдік қой, давай істеп беремін. Смело огород істеп жүргеніме мен 1 жылдан асып кетті. Изи ғой мен үшін бұл деген. Тамақтың жаман жақсы жоқ екенін білемін. Мен жаман жақсы бар дедім ба не? Атаңмен ұрсайын дедің ба? Жоқ, ойнамайтам. Міне огородты әдемі болып пісіріп қойдым ата. Енді не жұмсал, не басқа. Мен любой нәрсе істеп бере аламын мен. Мен магазинімді Даниярға иә. Данияр ма? Данияр. Ата? Магазин тонап кеткен? Не дейді? Магазиннен? Тупой. Қарап қоймайсың ба? В смысле тупой? Жүнсің сен магазин ау, мен қалай қараймын? Өзің білме. Камера кіріп. Үйдің қасында күнде продукт алып жүрсің ғой, осындай қарап қойсаң болады ғой. Кичина, кешке ғана нормально болып тұрады. Тонап кеткен бе магазинде? Ничего. Толтырамыз. Е-мое, достар тонап кеткен ба деген магазин? Мен ресторан маман ба екен, ана жақта ресторанға бармағалы біраз болды. Жина балдарымды. Неге? Стрелкаға барамыз. В смысле, қандай стрелка? Тонаған адаммен. Кетсе қумай. Мен жас кезімде күнде сондайларды. Саржақтармен қырладың ба? Иә. Болды не? Нені? Бопты, жинаймын. Так, достарым, тез жинап дей салайық, огородты деген. Дейдің атан. Не? Мен қанша қартайсам да, детстволым кетпеді. Жынды құры. Кете жынды мұны. Тупой аптысы. Ершат таяйсыңдар, ертең осыдан. Ата өз қалпын айналдырмай қоям газ. Сол жетелі өзін тауып айналып алсың газ. Құшар. Так, опа. Хоппа. Болды, мына огород істемей қойыншы ата. Істей. Бопты. Тартшы көзім жауып қалатын. Ата болғанда дейлін жерім мей саған сен мен? Ата емес тұрсың, сен кәдің дейлін жерім, просто ата айнат бөткесін, сусының кесімінен. Если молодец не уходит. А? Если молодость не уходит, то ты все еще молод. Кетшей бар е болды. Мен ана вандам дейін біле аламын ғой. Біле алмайсың сен ондай ешқандай биді. Білесің? Атам айрат дей ме? Базар жоқ, мақтам. Дескі биде дегенсіз ғой. Кеттік е онда. Ішке кеттік. Партерге суши заказ жасайық. Не жатыр ол суши? Андай суши оралып тұрған ше, әлде сен суши жемейсің ба? Енді только 5 жанақ па? Балықты бас жейтін адам дұрыстап жемей ма? Ты че, сушиң дәм дерсік қой? Нетпішің? Өзіңде жас болған кезінде әбден бартерге сушиң заказ беріп жеген баласың ба сен? Блогер болып, тартпаш! Ата қойсың ана жақта деген өзі нашар ұнады сен. Құлап кетесің қазір. Абайлашы, құлап кетіп жүрме. Нашар ұнады. Ойбай! Ойбай! Құладың ба не? Тасын. Вәші. Ойбай, пен. Айттым ғой саған, жүр үйге. Ойбай, тасы. Жүр үйге. Айттым ғой саған, оны мен алмайсың сен. Жүр. Ойбай, достар.
Жүрт тезеге. Артынан жүр. Жүмөрсүн. На атаң ауруна достар, ата ауру. Жүр тезе. Тейлин ата болуп кетти. Осыраг экен бирок. Мясаган айшуак подарок. Я курша. Жас кезинде бул кигир подарок беретет. Казыр картайып осырып подарок берет деп кеткен. Şimdi tamak korkulmaydı mı oğlan ya? Ey bop da şişte şiş. Uy boy. Uy boy yo dostlar bunu. Komentarıya ben deyince aças kodur. Deyince o sıra atadım. Hey ne bitirsin ya? Bop da bop yazmaya koyunlar oyna oytam. Bol de. Ağzım ben sen... istiyor atalım o. Mahıl. Ata sen YouTube'da ne kemdesin be? Кнопкаларым кайда десең орлап кеткен чыгарсың уже курша кайда орлап кеткен чыгарсың сен кнопкаң мына бөлмеңде эки кнопкаң тур өтірік эки кнопка мына бөлмеде а шын бір кнопкаң ана экинчи бөлмеңде тур ана эки ана эки өтірік кнопка алиэкспресстен заказ бергенде кой эсиңде ба мына шын кнопкаң мына бөлмеде так Çıray. Mene enter sen şın kınopkın. Sahtak koyupsun gı. İçindeki asesin esket kapı bırak. Sahtak koyu gerek. Son beri. Hey, şu bak kutkar. Hey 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 ne oldu? Ne? Kutkar. Kutkar. Hey hey şın duruyor ne ata? Ne? Hey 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 hey. Bol düz tezi. Bol düz tamak şey tezi. Sen ata apa, azi apagan. Atan kuat mı dostlar? Dayının degen ata olsa da parkur jasap jürüm ben bir bayda o nal. Jastı kezinden parkurga jaksıt. Hazır de parkur jasap bırak ben çıkarıp oğan parkur jasap jürüp kaska kaska. Jürş ey. Ey bu bassiyen su asıp ağıspağında biraz oyut. Ağıspıp çoğu gerek su. Ey jüzam izin. Valla ben sudun yasında da vandan beyin bileyim kara. Ne dostlar? Lan deyin degen qovadı. Bop de şığay jer vandan bin bilesin ba, qandan bin bilesin ba? Men sağan tamaq dayındaq qoyam üyge kirip. Ne oldu? Я вот кетип бастайм. Тупой күл жерген эмес. Э, ата шыгы. Шыгы ата жынды мана шыгы. Шыгы. На тупойна кармакпен тартам ба? Несем кармакпен де тарта албайм касыкка. Опа. Опа. Үст тартам а? Эй, ата. Ата шыг. Шыгы. Şık. Hop. Hopa. Şey bol tarttın. Oo mana kuladım da. Tırı ey. Yaşat bol. Tır düz. Tamak şem bu. Tamak şem jürüge. Ketik mandı mı? Haydi. Mandı mı sen jürüp tırat lan dostlar. Aram. Mantı emes. Sushi pizza. Kımakıl grill jikiş bugün. Grill jikiş bugün. Sağandar nap. Bugün degen. Bir grill ak geldi man grill jeb alak ke kaktan o jüregim ey ata atasın e ne oldu jüregim ne oldu jüregine aşuak ne uaktım kelgen sıyaktı ey kuma jındı ma ey turay dost bolganına rahmet Sağan da. Ee, türey oldu oynayayım ne? Okul salan biz. Ay. Son sözüm. Ne? Son. Yak. Ne yağıl deyit de tur. Çındı. Tur düz. Ne sağan. Ne sağan. Ee, Yaşat. Ee. Oyan. Tur ee. Jındı no. Ne tür şiir? Yo mu dostlar? Tur ee. Tur. Ya kim tur ee. Tur düz.
Жарайт. Жарайт. Нахам онда. Итин артына көмес алайын. Э, ойнаватым мен. Мен де ойнаватым, көріп қойдым бағана. Бит жымиып жатқаныңды. Бұл пранк, бұл пранк. Тупой десе адам, еш пранк емес, шалсын ба, нормальный адамсың ба қазір. Тупой шал болғанда пранк. Тупой десе тупой шал болып пранк істеген ғой. Қызды қазір мына жақта бүйтіп үстінен қарай мініп барады ма бағана? Көзі ыржиып жатыр, күлімсіп тұрдым да, мына жаққа оны қазайын десем аттырады ғой, емай. Еще шал болып пранк істеп жатыр ғой достар маған. Короче, осы видеоны аяқтаймын. Басында сеніп қалдым мен мені жатсаң өліп қалды дегенге. Мен сені жылайын деп жатсам, үстіне мініп барсам. Не? Эй! Кетші. Қуас. Ашық, ашық, арасында да. Ван Дамбе дейсің ғой. Бәрекелі. Тұмар, тұмар, шап тұмар. Қалай, қалай жүрін ау. Короче, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Лайк басып, арнамызға тіркеліңдер. Бізді көргендеріңе рахмет, сендерім болғанмен. Мен Айшуақ және мен қасында болған шал немесе жылқы Дэйдин достар. Короче, сау.